Салом, достам! Білмас білер каналыге хуш келіпсіз. Каналда яңгі болсаңгіз, албатты обуна болып, қонғырақчаны босып көйшіні ұнытмайын. Чүнкі олдында сізіні бір-бірден қызықарлы ва фойдалы видеолар күтмокта. Есіңгізден чықармай, битті лайк босып, комментарияда фікіріңгізні езіп ғам көйін. Демак, мен бошладым. Расымда бірінші көрген нәрсәңгіз, севгі еліңіздегі зәйіфлік томоныңгізіні айтып берады. Үшбу тест арқылы севгідегі қатоліклеріңгізіні топып, ечім топшыңгіз мүмкін. Расымда бірінші болып, немеге көзіңгіз түшті? Мархамат танлайын. Қызыл рәңдегі одам. Тіс чөккен одам. Юз қиофасы. Агар сіз бірінші қызыл рәңдегі одамны көрген болсаңгіз, сіз яқыныңгіз білен өткізген вақтыңгізні қадырлайсыз. Бұл сіз үшін асоси нәрсе. Сіз дейірлі дойымо шергіңгіз білен болшке тайорсыз. Бұны үшінчекі базы одамлар бұндай рухи импульсіні қадырлай олмайдылар, түшіна олмайдылар. Олдындан хафа болмайын. Өзіңгізнің ехтияжларыңгізні яқын инсоныңгізге түшінтірін. Ва бу мулокотда қандайдыр муросага эришишга ҳаракат қилинг. Агар сиз биринчи тиз чўккан одамни кўрган бўлсангиз, сиз жуда ҳам ўзаро куюк муносабатлар ўрнатмайсиз. Бу ҳатто севги ҳақида ҳам, балки шериклик, дўстлик билан бўлган муносабатларингиз ҳақида ҳамдир. Сиз эҳтиёткор одамсиз, ўзингиз из қолдирмасдан ҳаракат қиласиз. Сиз яқинларингизга савол берсангиз, лекин уларнинг жавоби йўқлиги сизни жуда тушкунликка солади ва асабийлаштиради. Бундан сиз ўзингиз танлаган инсонингиздан ҳам шубхаланишингиз мумкин. Бу сизни хатоингиздир. Агар сиз биринчи юз қиёфасини кўрган бўлсангиз, сиз доим сўзларингизни кимдир тўғри деб тасдиқлаши кераклигини кутасиз. Расмда биринчи марта юзни кўрган одамлар баъзи рухий ва сўзлар ёрдамга муҳтождирлар. Улар озгина уятчан ва ўзларини паст баҳолайдилар. Айнан шунинг учун улар доимий равишда ташқи фикрларга таянып иш қилишга ўрганиб қолишган. Фикрингизни тиниқлаштиришга ҳамда ижобийлаштиришга ҳаракат қилинг. Ха, буни қилиш қийин, аммо натижаси сизни кувонтиради. Хош достим, сиз айнан биринчи қайси расмни кўрган эдингиз? Албатта комментарияда ёзиб қолдиришни унутманг. Видео фойдали бўлган бўлса, лайк босиб, обуна бўлмаган бўлсангиз, обуна бўлиб қўнғироқчани босиб қўйинг. Комментариядаги манзил орқали Telegram каналимизга ҳам ўтиб қўйинг. Эътиборингиз учун раҳмат.